Seguimos, amigos, continuamos aquí dentro de la Soundcheck. Ya hay más bots abiertos, así que espero encontrar pues más aparatos, más equipos, más expositores, y que tengan tiempo, se den el tiempo pues de darnos algo de información aquí para las cámaras de Spectrum DJ. Vamos a caminar ahora de este lado. Chequen compás. Bueno, con ustedes nuestro DJ Rob Go. Vamos a darle, amigos. Para los amigos que les guste disfrutar de los partidos de fútbol en gran formato, tenemos esto, amigos. ¿Qué hubo de fútbol en pantalla gigante? Estaría bueno que fuera un partido en vivo, pero pues es un partido viejito del Barça, ni modo. Amigos, la luminaria que tengo aquí enfrente se ve bastante buena, así que vamos a ver un poquito de ella. Luminaria Elation. Sencillito, una
una exposición sencilla, la de los amigos de Elation, pero pues sí se alcanza a distinguir la calidad que traen. Chequen amigos, chequen este bot. Este bot es de los amigos de Super Bright and Loud. Y les tengo que decir que la neta, esas cabecitas pequeñas que están allá arriba se parecen a las que yo tengo. Y tienen muy buena estética, muy buen rendimiento. Además de los láseres que ya se encuentran ahí en la parte superior. Me voy a acercar a ver si les puedo sacar algo de información a estos compas. ¿Qué tal amigos? Buenas tardes, son de Lightech, ¿verdad? ¿Qué tal? ¿Me pueden dar al de Super Bright, Super Bright and Loud? Ok, ¿se me pueden dar alguna información, verdad? ¿verdad? ¿Se me pueden dar alguna información? Sí. ¿De dónde vienes? De Toluca, Estado de México, para Spectrum DJ, canal de YouTube. Entonces, amigos, como ya vieron en el video, creo que las luces que más se rifaron, o que a mi parecer se vieron mejor en esta pequeña grabación que hice, fueron las pequeñas cabezas que tenemos ahí. Esas cabecitas de ahí. ¿Qué nos puedes decir de esas luces, amigo? Bueno, mira, esta es una beam de 60 watts real. ¿Es de un solo foco? ¿Perdón? ¿Es de un solo foco? Sí, es un LED. Es un LED de 60 watts. Pero es real porque algunos en el mercado te dicen que son de 60, de 90, pero en realidad son de 30, ¿no? No, ¿qué crees? De hecho, lo que yo me dejo ahí con mi audiencia, y no me van a dejar mentir, es que a mí me interesa meter equipo altamente eficiente. A mí no me interesa que me digan es de 100, 200, 300, 500 watts. A mí me interesa la eficiencia y el rendimiento. Y por eso, amigos, esas cabecitas son las que yo más les recomendaría de esta marca. Obviamente están las otras más grandes, pero como mi canal es para aquellos que van empezando, estas cabecitas están más que perfectas, son más que suficientes. Y otra cosa también, los láseres que se encuentran en la parte superior, que ahorita están apagados. ¿Qué me puedes decir de esos láseres, amigo? Sí, mira, el láser de nosotros es bastante potente, de buen rendimiento. De hecho está aquí, si quieres enfocarlo. Ah, ok, miren, aquí lo tenemos. ¿Qué modelito es? Este es un Super FX 3000. Este es de 3 watts RGB. Y lo puedes manejar con el sistema Hilda, con Pangolin. Trae entradas de RJ45. ¿Qué significa eso ahí para la audiencia? Sí, para que puedas conectarte vía red. Y pues lo puedes trabajar con DMX, obviamente. Bien, perfecto. Viene con su estuche rígido, que la mayoría no trae esto para protegerlo, ¿verdad? Para que protejas tu inversión. Para protección y para transporte más que nada. Muy bien amigos, yo considero que con unas 8 cabecitas de esas que les acabo de mostrar y 2 láseres de esto con sus 2 respectivas cámaras de humo, andamos armando eventos brutales. ¿Me puedes dar costo de más o menos cuánto saldría un set con esas características? Sí, mira, por ejemplo la beam de 60 watts te cuesta 8,500 pesos. Cada una. Es el par. Ah, ok, con case. El par con case, exactamente. Ese lo puedes encontrar con nuestros distribuidores a nivel nacional. En el caso del láser te cuesta 16,700. 16,700, ese sí la pieza, ¿verdad? Este sí es una pieza. Okay, entonces hablamos de que serían 8 por 4, 32 más 32, más o menos unos 60 pesitos. Más o menos, algo básico, pero bastante, ya estás bien equipado con ese equipo. Exacto amigos, entonces como vieron, ahorita acabamos de ver las bocinas de Bamab, ahí eran más o menos como unos 50 pesitos en audio, más 60 pesitos en iluminación, y estamos armando eventos brutales.
Ya han visto ustedes ahí mis videos que tengo con los setups que me aviento, con cositas súper sencillas. La verdad es que rifamos bastante. Entonces, amigo, ¿alguna promoción o algún número directo ahí para aprovechar las promociones de Soundcheck? Sí, mira, todos nuestros distribuidores están en nuestra página de Facebook o de Instagram. Ahí pueden encontrar el listado dependiendo de la ciudad o el alcance que tengas. Podemos canalizarlos con cualquiera de ellos. Podemos también mandarles información de nuestro catálogo. Si gustan, ahí nos pueden escribir, ahí viene el correo de ventas. Ok, claro que sí. Entonces, amigos, pues ya les dejé mi recomendación personal de las luminarias que ustedes podrían adquirir para empezar con muy buena calidad en iluminación. Entonces vamos a seguir dándonos vuelta y gracias, amigo. Al contrario. Gracias, aquí seguimos. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's